Halo semuanya, perkenalkan nama aku Lady Catherine. Saya berasal dari kelas 94. Kali ini saya akan membuat video tutorial tentang membuat nasi goreng saus praktis. Saya berharap melalui video ini kalian semua bisa mengikuti dan menikmati resep ini karena menggunakan saus loh. Dan ini adalah tugas bahasa Indonesia membuat teks prosedur dan video tutorialnya. Semoga kalian suka ya sama tutorialku ini. Semoga bisa menginspirasi untuk makanan sehari-hari kalian. Yuk, langsung saja kita lihat. Dan bahan yang harus disiapkan untuk membuat nasi goreng adalah bawang merah, nasi putih, kecap, dan saus, telur, garam, minyak goreng. Alat-alat yang dipersiapkan adalah wajan dan spatula, serta telenan, pisau. Masukkanlah minyak goreng secukupnya ke dalam wajan yang sudah dihidupkan kompornya. Goreng telur lalu diorak-arik. Masukkan irisan bawang merah yang sudah dipotong-potong tadi. Lalu aduk hingga merata. Lalu masukkan nasi putih ke dalam wajan. Tumis nasi dan telur. Tambahkan garam sedikit saja ya teman-teman. Lalu tambahkan kecap. Ini sesuai selera masing-masing ya. Tambahkan saus ke dalam wajan. Lalu tumis hingga matang dan tercampur merata bersama nasi. Goreng nasi sampai merata kecap dan garamnya. Setelah nasi matang, lalu nasi goreng siap dihidangkan dan diangkat di atas piring. Tada! Ini dia nasi goreng saus praktis sudah jadi. Gampang kan teman-teman? Resep ini cocok dibuat untuk makanan sehari-hari yang simpel. Semoga bermanfaat ya. Selamat mencoba.